Сыктывкарын пансис «Академия современной музыки Алексея Белова и Ольги Кормухиной» творческӧй уджтас. Таво нималана музыкантъяс ветласны 10 регионӧ, Коми лоис медводдзаӧн. Дасьтӧмаӧсь мастер-классъяс да аддзысьлӧмъяс. Елена Хозяиновалы кыв. Зэв нималана экспертъяс, уна шылад да сӧмын куим лун. Наставникъяс удитасны сӧмын тӧдмасьны регионысь енбиа артистъяскӧд. Корсьӧны музыкантъясӧс, ӧд збыль енбиаяслы мытшӧдъяс абуӧсь. Та вӧсна академияын найӧс окотапырысь видзӧдлӧны. Проект лоис музыкальнӧй образование индустрияын шензьӧданаӧн. У нас 5 или 6 лет подряд был класс современной музыки на форуме «Таврида». Миян во вит вӧлі «Таврида» форумын современнӧй шыладъяслӧн класс, чукӧртліс зэв уна челядьӧс. Ми гӧгӧрвоим, мый вежон чӧжнас ог удитӧй сюйны на пытшкӧ сійӧс, мый кӧсйывлім налы сетны. Проектлӧн медводдза сезон муніс онлайн. Таво шуисны ветлыны регионъясӧ, сетны унджыктор студентъяслы. Академияын велӧдчӧны куим тӧлысь. Программаын вокал, аранжировка, композиция, звукорежиссёръяслӧн удж да нӧшта унатор. Шӧр могыс — вӧчны музыкантысь артистӧс, коді ачыс кутас сӧвмыны продюсертӧг да содтӧд специалистъястӧг. Том йӧзкӧд аддзысьлігӧн наставникъяс оз нин велӧдны, найӧ корсьӧны йӧзӧс, кодӧс корасны велӧдчыны академияӧ. Мне очень волнительно. Ме майшася ёна, ӧд ог тшӧкыда аддзысьлы звездаяскӧд. Меным окота кывзыны, мый меным сьылӧм йылысь шуасны, туйдасны, гашкӧ, тайӧ меным отсалас олӧмын. Мастер-класс вылӧ водзвыв бӧрйӧны. Миян республикаысь 20-ӧн шыӧдчылісны, петкӧдлісны ассьыныс видеояс. Бӧрйисны авторъясӧс, кодъяс ворсӧны ассьыс композицияяс. Экспертъяс пасйӧны, татшӧмыс этшаджык на дорысь, коді сьылӧ йӧз сьыланкывъяс. Задача проекта — выявить ту нашу талантливую, ту нашу лучшую молодёжь. Могыс проектлӧн — аддзыны миянын енбиа том йӧзӧс. Дерт, миян томъяс ставныс енбиаяс, но, чайта, талун локтісны збыль специалистъяс, кодъяс бӧръясны медся-медсяяссӧ. Кута лача, ми петкӧдлам республикаӧс во помын гала-концерт вылын. Москваын гала-концерт мунас октябрын. Сэтчӧ локтасны страна пасьталаысь 20 морт. Академия помалысьяс медся буръясыс. Финалӧдз ылын на, но том музыкантъяс водзын лоисны выль позянлунъяс. На пиысь кодсюрӧ талун петкӧдчасны филармонияын Ольга Кормухинакӧд ӧти сцена вылын. Елена Хозяинова, Мария Дымова, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.